Yo siempre creí que la sangre que nos unía era más fuerte que cualquier secreto. Hasta que Javier, mi reflejo en el espejo, me encadenó en el sótano de nuestra casa familiar en Tarragona para curarme de lo que él llamaba mi enfermedad. ¿Y ahora? Ironía del destino. Esa misma sangre que él rechazó es la única que puede mantenerlo con vida. Aquella noche, el mar Mediterráneo rugía como un animal herido contra las rocas de la Costa Daurada. Y yo, Carlos, de 32 años, besé a un hombre en las sombras de un bar cutre del puerto. No fue un beso de película. Con fuegos artificiales y promesas eternas, fue crudo. Desesperado. Como si el mundo entero se nos estuviera acabando en ese instante. Javier me vio. Sus ojos, idénticos a los míos, se clavaron en mí como cuchillos oxidados. Eres una vergüenza. Me escupió al oído mientras me arrastraba de vuelta a casa. Su aliento apestando a anís y rabia contenida. Y en ese momento, supe que el hermano que compartía mi ADN me mataría antes de verme feliz. Pensé que era solo una pelea más. Una de esas tormentas familiares que azotan Tarragona como el Mistral en invierno, furiosas, pero pasajeras. Javier y yo éramos gemelos idénticos. Nacidos en 1993 en una casa de piedra amarilla en el barrio del Serrallo, donde el olor a sal y pescado frito impregnaba cada rincón. Nuestra madre, Rosa, una viuda dura como las olivas del Priorat, nos crió con mano de hierro después de que papá se largara a Barcelona con una pelirroja 20 años menor. Sois lo único que tengo. Nos repetía mientras nos obligaba a rezar el rosario todas las noches. Aunque Javier era el único que lo hacía con convicción. Yo fingía. Porque ya a los 12 años sentía ese cosquilleo en el estómago cuando veía a los chicos del equipo de fútbol del instituto quitándose las camisetas después del partido. Javier era mi escudo. O eso creía yo. Él. El buen hijo, casado con Marta. Una maestra de primaria de sonrisa perpetua y 3 hijos que corrían por la playa como diablillos. Trabajaba en la refinería de Repsol. Turnos eternos que lo dejaban oliendo a petróleo y agotado. Pero siempre con esa pose de macho alfa que nuestra cultura machista en Tarragona premiaba. Yo, en cambio, era el artista, fotógrafo freelance, capturando bodas y comuniones en la catedral gótica, pero en secreto documentando la vida queer en bares ocultos de Reus. Vivíamos en la misma casa familiar, heredada de mamá. Porque la sangre no se separa, decía ella. Pero la mía corría diferente. Y Javier lo sabía desde que nos pillaron en la adolescencia, yo escondiendo revistas bajo el colchón. Él quemándolas en el patio trasero con una lata de gasolina. Esa noche del beso. No hubo gritos en la cena familiar. Marta preparó paella con conejo y judías. El vapor subiendo como un velo de humo que ocultaba las miradas. Mamá parloteaba sobre la procesión de Semana Santa. Javier bebía vino tinto de falset sin parar. Y yo masticaba en silencio, sintiendo su pie pisándome bajo la mesa como una advertencia. Carlos. ¿Has pensado en esa novia que te presenté? Soltó mamá de repente. Y Javier soltó una risa seca que cortó el aire como un vidrio roto. Déjalo. Mamá. Carlos tiene sus preferencias. La palabra colgaba allí. Pesada. Como el humo de un cigarro mal apagado. Me tragué la bilis. Sonreí y cambié de tema a la tormenta que se avecinaba. Pero en mi pecho, el corazón latía como un tambor de moros en las fiestas de moros y cristianos, rápido.
Inminente. A punto de estallar. Al día siguiente. El sol de Tarragona quemaba el asfalto del Rambla Nova como si quisiera borrar los pecados de la noche anterior. Me desperté con un dolor de cabeza que parecía un clavo en la sien. Y Javier ya no estaba en su habitación. Bajé a la cocina, donde mamá pelaba patatas para el guiso. Sus manos arrugadas moviéndose con la precisión de quien ha cocinado para supervivientes. Tu hermano salió temprano al trabajo. Dijo que te dejara un mensaje, hablaremos esta noche. Su voz era neutra. Pero vi el surco de preocupación en su frente. Como las grietas en la muralla de la ciudad romana. No pregunté más. En cambio, cogí mi cámara y salí a disparar, el anfiteatro romano bañado en luz dorada. Turistas riendo con helados de turrón. Parejas heterosexuales besándose sin miedo en el parque de la ciudad. Cada clic era un recordatorio de lo que yo anhelaba, libertad. No esta jaula invisible tejida por expectativas familiares. Regresé al atardecer. Con el mar tiñéndose de sangre naranja. La casa estaba en silencio. Demasiado silencio. Javier me esperaba en el salón. De pie junto a la chimenea apagada. Con una botella de coñac en la mano. Siéntate. Carlos. Su voz era baja. Controlada. Como la de un verdugo midiendo la cuerda. Obedecí. El sofá hundido crujiendo bajo mi peso. Lo que vi anoche. No es normal. No en esta familia. No en Tarragona. Donde la gente aún recuerda la dictadura y espera que los hombres sean hombres. Sus palabras me golpearon como olas frías, no era ira. Era decepción. Como si yo hubiera traicionado un juramento sagrado. Javier. Soy tu hermano. Tu gemelo. Esto no cambia nada. Pero él negó con la cabeza. Sus ojos idénticos a los míos ahora ajenos. Fríos. Cambia todo. Mamá no lo soportaría. Marta. Dios. Mis hijos. Eres una mancha. Carlos. Y las manchas se lavan. No hubo pelea física esa noche. Solo palabras. Afiladas como las espadas de los caballeros en las justas medievales de la ciudad. Me obligó a prometer, nada de hombres. Nada de besos robados en el puerto. Por la familia. Insistió. Y yo. Cobarde. Asentí. Pero en el sótano. Donde guardábamos las botellas de vino del abuelo. Algo se rompió en mí. Lloré en silencio. El eco de mis sollozos mezclándose con el goteo de una tubería rota. Afuera. Tarragona dormía bajo las estrellas. Indiferente a los secretos que devoraban a sus hijos. Los días siguientes fueron un lento ahogamiento. Javier me vigilaba como un halcón. ¿A dónde vas con la cámara? Otro, trabajo, en el bar. Mamá notaba la tensión. Pero la achacaba a cosas de hombres. Yo me tragaba las ganas. Saliendo solo a fotografiar paisajes vacíos, las ruinas de Aquae Tacitus. Donde emperadores romanos se bañaban en aguas termales. Soñando con eternidad. En mi mente. Revivía el beso, labios ásperos. Sabor a sal y ron barato. Un atisbo de yo mismo antes de que la vergüenza me lo robara. Javier. Meanwhile. Se volvía más distante. Más bebedor. Una noche. Lo oí en su habitación. Sollozando como un niño.
Perdóname. Mamá. Murmuraba. ¿Por qué? Por no poder arreglarme. La presión crecía como la marea en la playa de Arrabasada, sutil al principio. Luego inexorable. Empecé a evitar los espejos. Porque ver mi rostro, su rostro, me revolvía el estómago. Intenté una cita en secreto. Con un chico de Barcelona llamado Alex. Que olía a colonia, cara y libertad. Nos encontramos en un café de la parte alta. Susurrando planes de escape. Pero Javier me siguió. Me arrastró de vuelta en su coche. El motor rugiendo como su furia. «Eres un puto enfermo», gritó. Y por primera vez. Me golpeó, un puñetazo en el estómago que me dejó sin aire. Doblado en el asiento del pasajero. Llegamos a casa en silencio. Yo escupiendo sangre en un pañuelo. Mamá nos vio entrar. Pero Javier mintió, se cayó en las escaleras del puerto. Ella creyó. Porque siempre creía en él. El hijo perfecto. Desde entonces. El sótano se convirtió en mi prisión voluntaria. No literal aún. Pero emocional, bajaba allí a trabajar. Editando fotos en mi viejo ordenador. Pero en realidad a esconderme. Javier traía la cena. Pero sus visitas eran interrogatorios. ¿Has pensado en terapia? Hay curas. Carlos. En Tarragona no eres el primero. Su voz era paternal. Casi tierna. Pero sus ojos decían, o cambias. O te borro. Yo asentía. Mentía. Y por las noches. Me cortaba los brazos con una navaja oxidada. Solo lo suficiente para sentir algo real. Algo que no fuera esta náusea perpetua. La sangre goteaba en el suelo de cemento. Formando charcos que limpiaba al amanecer. Por la familia. Me repetía. Pero el mantre sonaba hueco. Como el eco en la catedral durante una misa vacía. Un mes después del beso. La VKCH se volvió palpable. Marta me miró con lástima en una comida familiar. Carlos. Pareces un fantasma. ¿Estás bien? Javier la cayó con una caricia en la mano. Pero yo vi el cálculo en su mirada, ¿y si ella se entera? Nuestros sobrinos. Inocentes diablillos de 5 y 7 años. Jugaban a mi alrededor. Preguntando por qué tío Carlos no sale a la playa. Les mentí con una sonrisa. Pero por dentro. Algo se desgarraba. Intenté hablar con mamá a solas. En el huerto donde cultivaba tomates cherry bajo el sol implacable. Mamá. Javier. Él no acepta quién soy. Ella dejó caer la regadera. El agua salpicando sus zapatos gastados. Hijo. Dios no hace errores. ¿Reza? Y no se lo digas a tu hermano, lo destruiría. Su rechazo fue un cuchillo lento. No el de Javier. Sino uno familiar. Tejido en décadas de catolicismo conservador y machismo de pueblo. La de Nenén se acumulaba como arena en una hora de vidrio rota, cada grano un insulto susurrado. Una mirada evitada. Un turno extra en la refinería que Javier usaba para no verme. Empecé a soñar con el mar, olas que me arrastraban lejos de Tarragona. De esta casa que olía a sal. Vino y secretos podridos. Despertaba sudando. Con el corazón acelerado. Y Javier estaba allí. En la puerta del sótano. Observándome como a un espécimen. Duerme. Hermano.
Mañana será mejor. Pero no lo era. Nunca lo era. La grieta en nuestra hermandad se ensanchó con el paso de las semanas. Como las fallas que surcan la tierra en el delta del Ebro durante un terremoto sutil. Yo, Carlos, me hundía en rutinas que me mantenían a flote a duras penas. Mañanas fotografiando la lonja del pescado al amanecer, donde los marineros descargaban redes llenas de vida plateada, ajenos a mis tormentos internos. Por las tardes, editaba en el sótano. El zumbido del ventilador viejo mezclándose con el rumor distante del tráfico en la N340. Javier llegaba tarde, con el hedor a fuel oil pegado a la piel, y se sentaba en el escalón superior, bebiendo cerveza de una lata fría. «Háblame de ese Alex», dijo una noche. Su voz ronca por el humo de los cigarrillos que fumaba en cadena. Me congelé. La pantalla del ordenador parpadeando con una foto inconclusa de la playa del Miracle. Como sabes. El río. Amargo. Te seguí. Imbécil. ¿Crees que no veo cómo miras a los hombres? Como un perro en celo. Sus palabras eran veneno lento, inyectado en venas que compartíamos por genética. No gritó, peor. Razonó. Piensa en mamá. Carlos. 70 años. Viuda. Aferrada a esta casa como a un salvavidas. Si se entera, se muere. ¿Y mis hijos? ¿Qué les diré? Vuestro tío es maricón. ¿En Tarragona? La gente habla. La refinería es un nido de víboras, me joderían el ascenso. Yo lo miré. Mi reflejo distorsionado en la botella de cerveza que sostenía. ¿Y yo qué? ¿Javier? ¿No soy parte de esta familia? ¿Vale más tu reputación que mi vida? Él se levantó. La lata crujiendo en su puño. Tu vida es esta familia. Sin nosotros. ¿Qué eres? Un fotógrafo fracasado follando con extraños. Salió dando un portazo. Y yo me quedé allí. Temblando. Con las manos sobre el teclado como si pudiera borrar el pasado. Al día siguiente. La humillación se volvió rutina. Me obligó a acompañarlo a misa en la Basílica de Santa Tecla. Sentados en el banco de madera pulida por generaciones de penitentes. El sacerdote. Un hombre enjuto con ojos de halcón. Predicaba sobre Sodoma y Gomorra. Y Javier me clavaba el codo en las costillas cada vez que yo desviaba la mirada. Escucha. Joder. Susurraba. Salimos a la Plaza del Rey, donde vendedores ambulantes ofrecían churros calientes y el aire olía a incienso y fritanga. ¿Vas a confesar?, decretó Javier, arrastrándome a un confesionario oscuro. Me arrodillé en la penumbra. El olor a madera vieja y pecado ajeno asfixiándome. Padre. He pecado contra mi naturaleza. Balbuceé. Las palabras quemándome la lengua. El sacerdote murmuró absoluciones. Pero yo sabía que no había redención, solo más capas de culpa que Javier apilaba sobre mí. La sociedad de Tarragona. Con su mezcla de turismo pijo y raíces obreras. Amplificaba el estrangulamiento. En el mercado central, donde mamá compraba sepia fresca. Las vecinas chismorreaban, los gemelos Álvarez. Tan guapos. Pero el pequeño Carlos. Soltero a los 32. Qué raro. Javier las oía y se ponía tieso, respondiendo con bromas machistas que ocultaban su pánico.
Yo me escabullía a la Rambla, fingiendo disparar fotos de fachadas modernistas. Pero en realidad buscando refugio en los ojos de extraños, un camarero guapo en el café de Eleavia, que me guiñaba el ojo al servir el café con leche. Un día, cedí. le di mi número en una servilleta arrugada. Esa noche, Javier lo encontró en mi bolsillo. ¡Hijo de puta! Rugió, rompiendo el teléfono contra la pared del salón. El cristal estalló como mi paciencia. Y por primera vez, le grité de vuelta, déjame vivir. Javier. No soy tu propiedad. Él me miró, atónito, como si viera un fantasma alzarse. Luego, la calma mortal, si no paras. Te encierro de verdad. Por tu bien. Pensé que era una amenaza vacía. Una de esas fanfarronadas de hermanos. Pero en el fondo, el miedo se enraizaba. Como las higueras centenarias en el pont del Daiebel. Empecé a sabotearme, borré contactos. Evité el puerto. Me tragué las ganas con pastillas para dormir que mamá guardaba en el armario del baño. Los sueños se volvieron pesadillas, Javier y yo de niños. Corriendo por la playa de la Sabinosa. Pero él me empujaba al agua profunda. Riendo mientras yo me ahogaba en espuma salada. La DNN alcanzó su pico en una cena familiar que Javier organizó para unirnos. Marta trajo tarta de manzana. Los niños dibujaban con crayones en la mesa. Mamá bendecía la comida con manos temblorosas por la artritis. Yo estaba allí, sonriendo como un idiota, pero sintiendo las cadenas invisibles apretar. Javier levantó su copa, por la familia. Por la sangre que nos une. Bebí. El vino amargo en la garganta. Y en ese momento, Alex me mandó un mensaje, echo de menos tu risa. ¿Cuándo nos vemos? Mi teléfono vibró en el bolsillo. Y Javier lo oyó. Sus ojos se oscurecieron como el cielo antes de la gota fría. Dame eso. Siseó, arrancándomelo de las manos. Leyó en silencio. Su rostro palideciendo. Los niños rieron ajenos. Mamá cortaba el pan. Y yo supe que el abismo se abría. Esa noche, el sótano dejó de ser refugio, se convirtió en tumba. Javier me siguió abajo. La puerta cerrándose con un clic que resonó como un disparo. Has roto la promesa. Su voz era hielo. Intenté razonar, Javier. Por favor. Somos hermanos. Pero él sacó esposas de su cinturón de trabajo heredadas de papá. ¿Frías y pesadas? Por la familia. Murmuró. Y me encadenó a la tubería oxidada. El metal mordió mi muñeca. Frío como la traición. Quédate aquí hasta que lo entiendas. Mañana te suelto. Subió las escaleras. La luz se apagó. Y quedé en la oscuridad. El goteo eterno como un reloj contando mis últimas horas de libertad. Horas se convirtieron en días. Me traía agua y pan. Pero sus visitas eran breves. Acusadoras. Mamá cree que estás de viaje. Marta pregunta. Pero le digo que estás enfermo. Yo suplicaba. La voz ronca, suéltame. Javier. Esto es una locura. Él negaba. Ojos vidriosos por el alcohol. Es por tu bien. Para curarte. El hambre no era lo peor, era el aislamiento.
El hedor a moho y mi propia orina en una botella improvisada. Pensaba en Alex. En su risa fácil, en mamá. Ajena en su huerto, en Tarragona. Que seguía girando sin mí, procesiones. Playas llenas. El aroma a paella en las fiestas del Corpus Christi. Me corté de nuevo. Esta vez profundo. La sangre caliente recordándome que aún vivía. Que aún sentía. Una semana después. El turning point llegó como un rayo en cielo claro. Javier bajó tambaleante. Pálido como un fantasma. Con una mano en el costado. Me duele. Todo. Tosió sangre en su palma. Roja y brillante. Llama a una ambulancia. Jadeé. Tirando de las cadenas. El río. ¿Histérico? No puedo. Si me ven así. Pierdo el trabajo. Pero era peor, leucemia. Diagnosticada en secreto meses atrás. ¿Avanzada? Necesitaba un donante compatible. Tú. ¿Mi gemelo? Tu sangre. Ironía cruel, la misma que rechazó ahora era su salvación. Me miró. Roto, ayúdame. Carlos. Por favor. El sótano giró. Mi mundo al revés. Dolor. Traición. Y ahora esto, su vida en mis venas. En esa oscuridad húmeda del sótano. Con las cadenas royendo mi piel como un amante sádico. El mundo se redujo a un pulso, el mío. Latiendo furioso contra la pared de mi pecho. Y el de Javier. Ahora frágil. Traicionado por el mismo cuerpo que nos había unido en el vientre de mamá. Él se derrumbó a mis pies. Su aliento entrecortado oliendo a bilis y miedo. Carlos. No sé qué me pasa. Empecé hace meses, moretones que no explicaban. Fatiga que me doblaba en la refinería. Fui al médico en Reus. Solo. Porque no quería preocuparos. Leucemia mieloide. ¿Avanzada? Sus palabras caían como gotas de lluvia ácida en el cemento. Cada una disolviendo un poco más la rabia que me había sostenido. Yo tiré de las esposas. El metal chirriando. ¿Y por qué no me dijiste? Somos gemelos. Joder. Compartimos todo. Él levantó la vista. Sus ojos mis ojos nublados por lágrimas que no caían. ¿Por qué tú? Tú eras el problema. Si mamá se enteraba de lo tuyo. Se hundiría. ¿Y yo? Con esta mierda dentro. No podía cargar con más. Pensé que encerrarte te arreglaría. Que volverías a ser el hermano que necesitaba. El que me ayudaría a fingir normalidad. Su confesión era un puñal torcido, no solo me había encadenado por homofobia, sino por su propio terror a la muerte. Tarragona. Con su sol implacable filtrándose por las rendijas de la puerta. Parecía burlarse de nosotros, afuera. La vida bullía, mercados llenos de aceitunas y jamón. Parejas paseando por el balcón del Mediterráneo. Mientras nosotros. Los Álvarez. Nos pudríamos en secretos. Me soltó esa noche. Las llaves temblando en su mano como hojas en el viento de levante. Perdóname. Murmuró. Pero el daño estaba hecho, moretones morados en mi muñeca. Un hematoma en el alma que no se borraría con disculpas. Subimos a la cocina. Donde mamá preparaba sopa de ajo. Ajena al drama subterráneo.
Javier se derrumbó en una silla. Pálido. Y yo mentí por él, se cayó en el trabajo. Nada grave. Ella nos miró. Suspicaz. Pero el instinto maternal la cegó. Descansad. Hijos. La sangre es más fuerte que el hierro. Ironía que cortaba como navaja, sí. La sangre. La mía. Compatible al 100% con la suya por ser idénticos. Él me lo explicó después. En su habitación. Mientras Marta dormía en el sofá con los niños, necesito transfusiones. Quimioterapia. Un donante de médula si llega a eso. Tú eres perfecto. Carlos. Mi salvador. El dolor inicial fue visceral. Como si me hubieran arrancado las entrañas con un anzuelo de pescador. ¿Perdonarlo? El hombre que me había encadenado como a un animal por amar a quien amaba. Ahora suplicaba mi sangre para no morir. Pasé la noche en vela. Mirando el techo agrietado. Oyendo el mar lejano golpear las rocas como un eco de mi furia. Al amanecer. Salí a caminar por el Passet de les Palmeres. Los ficus centenarios susurrando secretos al viento. Fotografié todo, un gato callejero lamiendo heridas. Una pareja de ancianos besándose en un banco. El sol naciente tiñendo de oro la estatua de Rayus. Cada imagen era un grito silencioso, esto es vida. ¿Por qué me la negaste? ¿Javier? Los días siguientes fueron un baile precario en el filo de la navaja. Javier empezó el tratamiento en el Hospital Universitari Joan XXIII de Tarragona. Fingiendo un accidente laboral para no alarmar a nadie. Yo lo acompañaba. Sentado en salas de espera con olor a desinfectante y desesperación. Viendo cómo las venas de su brazo se hinchaban con suero y mi plasma filtrado. La primera transfusión fue un ritual grotesco, mi sangre. Roja y vital. Fluyendo hacia él a través de tubos transparentes. Como un cordón umbilical invertido. Gracias. Hermano. Susurraba él. Débil. Con la piel cerúlea bajo las luces fluorescentes. Yo asentía. Pero por dentro. El resentimiento bullía, cada gota que le daba era una parte de mí que recuperaba. Pero también un lazo que nos ataba más fuerte. Imposible de cortar sin matarlo. Mamá se enteró de la enfermedad por accidente, encontró las pastillas de quimio en su chaqueta. El llanto que soltó fue un lamento quinin. Como las plañideras en un entierro romaní. Mi niño. ¿Por qué no me dijiste? Javier. Postrado en la cama. Lloró con ella. Y yo me quedé al margen. ¿El otro hijo? El que había sangrado en silencio. Carlos me ha salvado. Mamá. Mintió él. Y ella me abrazó. Sus brazos huesudos como ramas de olivo. Eres un ángel. Hijo. ¿Ángel? La palabra me revolvió. ¿Ángeles encadenan a sus hermanos por ser gay? Pero callé. Porque la familia, esa puta institución, exigía sacrificios. La Vica CHAM se transformó en un hervidero. Javier mejoraba físicamente. Pero el veneno entre nosotros supuraba. En las noches de insomnio. Me visitaba en sueños, él riendo mientras me ahogaba. O yo. Liberado. Viendo cómo su cuerpo se disolvía en arena de playa. Despertaba sudando. Y salía a la terraza. Fumando un cigarro mirando las luces de la refinería parpadeando en la bahía. Alex me escribió de nuevo, sé que estás en problemas. Llámame. Dudé. El teléfono caliente en mi mano.
Pero Javier lo vio al día siguiente. No lo hagas. No ahora. Necesito enfocarme en curarme. Su tono era suplicante. No autoritario. Pero el peso era el mismo: elige mi vida o la tuya. Intenté resistir. Organicé una exposición de fotos en la galería del Centro Cultural Metropol. Imágenes crudas de la vida queer en Tarragona, besos robados en el metro. Drag queens en el carnaval. Hombres tatuados bailando flamenco en sótanos. Javier se opuso: es suicidio. La gente hablará. ¿Y si mamá lo ve? Pero por primera vez. Lo ignoré. La noche de la inauguración. El espacio bullía, luces tenues. Vino de la Do Tarragona. Murmullos de aprobación. Alex vino. Su presencia, como un bálsamo, me besó en la mejilla. Sus labios rozando mi oreja. Estoy orgulloso de ti. Javier irrumpió media hora después. Demacrado por la quimio. Ojos inyectados en sangre. Cierra esto ahora. Siseó. Arrastrándome a un rincón. Estás matándome. Carlos. Literalmente. El enfrentamiento fue eléctrico. Como una tormenta sobre el Ebro. Tú me mataste primero. Le espeté. La voz rompiendo el velo de cortesía. Los invitados giraron cabezas. Alex se acercó protector. Javier palideció más. Un hilo de sangre goteando de su nariz, efecto de la medicación. Sin ti. Muero. ¿Entiendes? Tu sangre me mantiene vivo. Cayó de rodillas. Y el sótano volvió a mí, cadenas. Oscuridad. Traición. Lo ayudé a levantarse. El cuerpo flaco temblando contra el mío. Y en ese abrazo forzado. Sentí el nadir, no odio puro, sino una piedad tóxica que me paralizaba. Salimos de la galería en silencio. Alex despidiéndose con una mirada de llámame cuando estés listo. En el coche, Javier sollozó: lo siento. De verdad. Pero las disculpas eran ecos vacíos en el vacío de mi alma destrozada. El Telit se instaló como niebla marina, días grises donde funcionaba en piloto automático. Donaba sangre semanalmente. Viendo cómo mi vitalidad lo reanimaba. Pero cada pinchazo era un recordatorio de la deuda impaga. Mamá cocinaba platos fortificantes de escudella con pelotas. Conejo al alioli. Pero comía en silencio. Sus ojos saltando entre nosotros como si oliera la podredumbre. Marta. Práctica como siempre. Organizaba horarios de visitas al hospital. Pero evitaba mis ojos. Sabiendo fragmentos del horror. Los niños. Inocentes. Me dibujaban superhéroes: tío Carlos salva al mundo. Si supieran que salvaba a su padre de su propia oscuridad. Una tarde. En la playa de la Arrabasada. Javier y yo nos sentamos en la arena húmeda. Las olas lamiendo nuestros pies como lenguas arrepentidas. Cuando éramos niños. Te protegía de los matones del colegio. Por eso lo hago ahora. Dijo. Voz quebrada por el viento. Yo miré el horizonte. Donde el sol se hundía en el mar como una herida abierta. Me protegías de ellos. Pero no de ti. Ser gay no es una enfermedad. Javier. Es quien soy. Él asintió. Lento. Como si las palabras le costaran quimio. Lo sé. Ahora lo sé.
Pero el miedo. En esta ciudad. Con nuestra historia. Es como un cáncer. Su metáfora me heló, su cáncer. Mi secreto. Ambos devorándonos. Por primera vez. Lo toqué voluntariamente, una mano en su hombro. Huesudo bajo la camiseta. Te salvaré. Pero después. Déjame vivir. El turning point había pasado. Pero el abismo permanecía. Un vacío que succionaba emociones hasta dejar solo Nannis. Regresé a casa esa noche. Me miré en el espejo del baño, rostro idéntico al suyo. Pero ojos diferentes los míos. Libres al fin. Aunque las cadenas invisibles aún tintineaban. El clímax se gestó en las entrañas de Tarragona. Esa ciudad de capas superpuestas como un palimpsesto romano, ruinas bajo el asfalto. Secretos bajo sonrisas. Javier mejoraba, las transfusiones lo engordaban. El color volvía a sus mejillas como vino derramado. Pero el precio lo pagábamos ambos en monedas de silencio fracturado. Yo donaba no solo sangre, sino pedazos de mí, cancelaba citas con Alex por compromisos familiares. Editaba fotos con manos temblorosas. Evitaba los bares del puerto donde el deseo bullía como mar en tormenta. Estás haciendo lo correcto, me decía Javier en las visitas al hospital. Su voz fortalecida por mi plasma. Pero en sus ojos, el remordimiento era un parásito. Royendo desde dentro. La grieta estalló en una noche de levante furioso. Cuando el viento azotaba las persianas de la casa como dedos impacientes. Mamá había salido a la procesión de la Virgen de la Roca. Dejando la casa en un silencio cargado de testosterona y tensión. Javier y yo cenamos solos, gazpacho frío y pan con tomate. El ritual catalán que mamá elevaba a sacramento. Él comía con apetito renovado. Alabando mi generosidad. Sin ti. Estaría muerto. Carlos. Eres mi héroe. La palabra me revolvió el estómago. Ácida como el alioli rancio. Dejé el cuchillo. El metal tintineando contra el plato. No soy un héroe. Soy un rehén. Me encadenaste por ser yo. Y ahora me usas como salvavidas. ¿Qué pasa cuando te cures? ¿Vuelves a la jaula? Él se irguió. El color drenándose de su rostro como arena en un reloj. Eso fue un error. Un momento de pánico. He cambiado. Pero sus palabras eran frágiles. Como las conchas trituradas en la playa del Cabet. Me levanté. El corazón martilleando como el tambor de una sardana enloquecida. No. No has cambiado. Aún me miras como a un monstruo. Aún temes que, y contamine, a tus hijos. A Marta. A esta jodida familia. Caminé hacia la puerta. El aire nocturno irrumpiendo como un amante rechazado. Javier me siguió. Agarrándome el brazo el mismo que había encadenado. No te vayas. Necesito otra transfusión mañana. Por favor. Su súplica era cruda. Desnuda. El macho alfa despojado de armadura. Revelando al niño asustado que compartíamos en el ADN. Allí. En el umbral de la cocina. Con el viento mediterráneo enredándose en nuestras ropas. Dije lo que nunca había dicho, no. No más. Mi sangre no es tuya para tomar. No después de lo que me hiciste. Las palabras colgaban pesadas. Como humo de una hoguera apagada. Sus ojos se abrieron.
horrorizados. Como si le hubiera clavado una lanza. Me matarás. Carlos. Serás el asesino de tu hermano. El golpe fue bajo. Calculado para herir donde más dolía, la lealtad gemelar. Esa mitología que nos habían inculcado desde el útero. Pero el dolor me endureció. Como el sol de Tarragona cuarteando la arcilla. Tú me mataste primero. Encerrándome. Robándome mi verdad. Si mueres, no seré yo quien te mate, será tu odio. Javier. Tu miedo a lo diferente. Él cayó de rodillas. No dramáticamente, sino con un tud sordo contra las baldosas frías. Las lágrimas surcando surcos en su rostro demacrado. Por favor. Mamá. Los niños. Yo me arrodillé a su lado. No por piedad, sino por cierre, lo abracé. Sintiendo sus huesos frágiles contra los míos. El latido compartido ahora discordante. Elige vivir. Hermano. No conmigo como muleta, sino enfrentando quién soy. ¿Acepta? ¿O muere solo? El viento aulló, llevando mis palabras al mar. Y en ese instante, el clímax no fue un estruendo de gritos o golpes, sino un silencio profundo. El tipo que precede a la confesión verdadera. Javier sollozó contra mi hombro. Su cuerpo convulsionando. Y yo lloré con él, no por él, sino por el niño que ambos habíamos sido. Corriendo inocentes por las murallas de la ciudad. Marta llegó esa noche. Alertada por el viento que agitaba las cortinas como banderas de rendición. Encontró la escena, dos gemelos enredados en el suelo de la cocina. Exhaustos. Rotos. Dios mío. ¿Qué ha pasado? Javier. Aún de rodillas. Levantó la vista, se lo he contado todo. Sobre el sótano. ¿Sobre mí? Ella palideció. Pero no huyó, en cambio. Se sentó con nosotros. Su mano en mi espalda. Un puente inesperado. ¿Idiotas? Los dos. La familia no es una prisión. Hablamos hasta el alba, Javier confesando su pánico a la muerte. Amplificado por el tabú de mi orientación, yo. Vomitando años de silencio. El beso en el puerto como catalizador de mi rebelión. No hubo absoluciones fáciles, solo promesas crudas, terapia para él. Apoyo para mí. Y una tregua frágil. Pero el clímax reverberaba, al día siguiente. Javier canceló la transfusión. Buscaré otro donante. No te usaré más. Su voz era firme. Aunque temblorosa. Como las olas calmándose después de la tormenta. Yo salí a la calle. El sol de mediodía cegándome. Y llamé a Alex. Ven a Tarragona. Necesito verte. Su risa al teléfono fue oxígeno, por fin. Caminamos por el Parque Central esa tarde. Manos entrelazadas sin miedo. El rumor de las fuentes ahogando los ecos del sótano. Javier nos vio desde la ventana de la casa. Una silueta solitaria. Y por primera vez. No intervino. Era su penitencia, ver mi libertad como espejo de su cautiverio. El aire de Tarragona se sentía diferente. Cargado de sal y posibilidad. Pero el peso del clímax persistía, había roto las cadenas. ¿O solo las había transferido? En la quietud de la tarde. Con Alex besándome bajo un algarrobo centenario.
Supe que el verdadero clímax no era la confrontación, sino la elección, vivir auténtico. Aunque doliera como venas abiertas. El Uka Trao se desplegó como las procesiones de Semana Santa en Tarragona, lento. Ritualístico. Con incienso de remordimiento y tambores de redención tentativa. Javier no murió esa semana, encontró un donante parcial en el registro nacional. Una mujer de Lleida cuya sangre, aunque no idéntica, lo estabilizó lo suficiente para continuar la quimio. No soy indispensable, me dijo en el hospital. Tumbado en la cama con tubos serpenteando como raíces venenosas. Su sonrisa era torcida, marcada por moretones de agujas. Tú me enseñaste eso. Yo asentí. Sentado a su lado con una revista de fotos que no leía. El olor antiséptico recordándome transfusiones pasadas. Pero esta vez. No era mi sangre la que fluía, era su esfuerzo. Su humillación ante doctores y enfermeras. Admitiendo que había postergado el tratamiento por orgullo. Mamá. Esa roca erosionada por el mar de la vida. Pagó el precio más alto, el conocimiento. Después de la confesión de Javier el sótano. Mi orientación. Su enfermedad. Se retiró a su habitación como una monja en clausura. Rezando novenas con rosario en mano. Hijos míos. ¿Por qué Dios nos pone a prueba así? Murmuraba. Sus ojos hundidos en cuencas de preocupación. Intenté hablarle en el huerto. Entre tomateras que se marchitaban bajo el sol de julio. Mamá. Ser gay no es pecado. Es amor. Ella dejó la azada. Tierra pegada a sus palmas callosas. Amor. En esta casa. El amor siempre ha sido sacrificio. Tu padre se fue por egoísmo, no dejes que el tuyo nos destruya. Sus palabras eran un eco de generaciones, viudas criando hijos en silencio. Hombres escondiendo debilidades tras fachadas de piedra. Pero por primera vez. La contradije, el sacrificio no es callar. Mamá. Es hablar. Ella lloró entonces. No lágrimas de rabia. Sino de alivio fracturado. Y me abrazó con olor a tierra y romero. No era aceptación plena, aún murmuraba oraciones por mi conversión. Pero era un paso. Un surco en la arcilla dura. Marta. La nuera perfecta. Se convirtió en el pegamento inesperado. Práctica como una maestra corrigiendo exámenes. Organizó sesiones familiares con un terapeuta en el Centro de Salud Mental de la Tortuga. No más secretos. Decretó. Sus ojos cafés firmes como el café que preparaba cada mañana. En esas sesiones. Javier se desnudó, te encadené porque te envidiaba. Tú eras libre en tu arte. En tus deseos, yo. Atrapado en turnos y expectativas. Sus confesiones eran catarsis. Palabras que fluían como pus de una herida infectada. Yo escuchaba. El resentimiento disolviéndose en empatía a regañadientes. Envidiabas mi libertad. Pero me la quitaste. Ahora. Devuélvemela. Él asintió. Y en una sesión. Ante el terapeuta neutral. Me pidió perdón públicamente, fui un monstruo. Mi hermano merece vivir sin cadenas. No fue un momento cinematográfico, sin aplausos ni abrazos grupales. Solo un suspiro colectivo. El aire saliendo de pulmones oprimidos. Javier pagó su deuda en monedas pequeñas pero punzantes. Acompañó a Alex y a mí a una cena en el restaurante El Llagut. En la parte alta. Donde el vino de Priorat fluía como disculpas.
sentado frente a nosotros. Vio cómo nos tomábamos de la mano sobre la mesa de madera. Riendo de anécdotas tontas, Alex contando su coming out en una familia de camioneros barceloneses. Javier bebió en silencio. Pero al final levantó su copa, por Carlos y Alex. Por amores que no encadenan. ¿Fue torpe? Su voz aún débil por la medicación. Pero genuino. Después. En el coche de vuelta. Me confesó, me aterra aún. Pero por ti. Lo intentaré. Su IHN no era un cheque en blanco, era un proceso. Como su remisión, chequeos mensuales. Recaídas emocionales donde me llamaba a las 3 de la mañana. ¿Borracho? Balbuceando, no merezco tu sangre. Para mí, la Chalán era un camino tortuoso. No una línea recta. Con Alex. Encontré anclas, noches en su piso de alquiler en el Eixample de Tarragona. Donde el sexo era exploración. No culpa, cuerpos entrelazados bajo sábanas que olían a mar y lavanda. Susurros de te quiero sin miedo al amanecer. Pero las cicatrices persistían, pesadillas del sótano me despertaban sudando. Y a veces, mirando a Javier recuperarse, corriendo de nuevo por la playa con los niños. Sentía un pinchazo de amargura. ¿Valió la pena? Le pregunté una mañana en la lonja. Mientras él compraba sepia para la cena. Él pausó. El pescado plateado goteando en la bolsa. No. Pero tu perdón. Eso sí vale. La familia se reconfiguró, los niños. Ajenos al drama adulto. Me pedían fotos con filtros queer en sus móviles. Riendo de mis chistes raros. Mamá empezó a leer libros que le presté, El velador de la homosexualidad de un autor catalán. Aunque los dejaba a medias. Murmurando es moderno. Pero Javier volvió al trabajo a media jornada. Su ascenso postergado por chismes en la refinería, el tipo que casi muere. Pero lo enfrentó con una humildad nueva. ¿Y yo? Organicé otra exposición. Esta vez con Javier como invitado de honor, fotos de gemelos en Tarragona. No solo nosotros, sino extraños en el mercado. En la catedral. Simbolizando lazos invisibles. Él posó para dos hermanos en la muralla romana. Uno mirando al mar. El otro al pasado. El TRG de Javier fue sutil, noches de insomnio donde el cáncer emocional lo devoraba. Confesando a Marta, casi pierdo todo por miedo. Ella lo perdonó. Pero con condiciones, terapia individual. Y deja que Carlos sea. Para mí, no hubo victoria grandiosa, solo la paz de dormir sin cadenas. De besar a Alex en público sin mirar atrás. Tarragona. Con su sol que curaba y quemaba. Testigo de nuestra reconstrucción, playas donde corríamos los cuatro, Javier. Alex. Él y yo. Risas mezclándose con olas. La sangre ahora un puente. No una prisión. Pero la curación no era lineal, había retrocesos. Como cuando Javier se emborrachó en las fiestas de Santa Tecla y soltó un comentario homofóbico ante vecinos. Retractándose al día siguiente con flores y una disculpa. Estoy aprendiendo. Decía. Y yo. Enséñate más rápido. En el equilibrio precario. Encontramos ritmo, cenas familiares donde mamá preguntaba por Alex sin sonrojo. Niños llamándolo tío guay. Javier. Más delgado pero vivo. Me regaló un collar de plata con un colgante de dos figuras entrelazadas, por la sangre que nos une. No nos separa. Lo llevé. No por sentimentalismo.
sino por recordatorio, el perdón no borra. Transforma. El deán de nuestra tormenta se asentó como la arena fina en las playas de Tarragona después de la marea baja, suave, moldeable, pero siempre lista para ser removida por una ola inesperada. Meses después del clímax, Javier declaraba remisión completa, un milagro. Decía mamá en misa, besando su rosario, y la casa familiar vibraba con una normalidad renovada, teñida de cicatrices visibles. Yo, Carlos, ya no era el hijo silenciado, caminaba por la Rambla Nova con Alex de la mano, su pulgar rozando mi palma como un secreto compartido. Y los vecinos, esos guardianes chismosos de la moral local, desviaban la mirada. No con desprecio, sino con una curiosidad resignada. Los gemelos Álvarez. ¿Qué historia?, murmuraban en el mercado. Pero ya no con veneno. Javier cambió de forma tangible, dejó la refinería por un trabajo en una cooperativa de olivos en el Altcamp. Turnos diurnos que le permitían estar con los niños, plantando raíces en tierra fértil en vez de asfalto contaminado. Necesitaba aire limpio. Me confesó una tarde en el huerto de mamá. Sus manos manchadas de tierra roja mientras podábamos higueras. Y verte libre me dio el coraje. No era poesía, era pragmatismo catalán. Lógico como un balance contable. Pero en sus ojos, el IHN persistía, noches en que lo pillaba mirando fotos antiguas nosotros de adolescentes. Brazos sobre hombros en la playa. Lágrimas silenciosas que secaba antes de que lo viera. No merezco tu perdón, repetía. Y yo, con una palmada en la espalda, respondía, nadie lo merece. ¿Se gana? Mamá encontró su propia paz en rituales pequeños, invitaba a Alex a comer, sirviéndole porciones dobles de fideuá y preguntando, con timidez, sobre su familia en Barcelona. Es un buen chico, admitía después, cruzándose de brazos como si aún debatiera con Dios. Pero el verdadero bálsamo fue su confesión en la catedral. Arrodillada ante el altar de Santa Tecla, perdóname por no proteger a mis hijos por igual. Volvió cambiada, con una receta para crema catalana que insistió en que Alex probara. La familia se expandía, no contrayéndose en vergüenza. Los niños, esos faros inocentes, aceleraron la curación. El mayor, Pau de 7 años, me pidió que le enseñara a usar la cámara, quiero fotos de tíos besándose. Como tú y Alex. Javier palideció al oírlo. Pero rió una risa genuina. No forzada. Y me guiñó el ojo, está perdido. Como su tío. En las playas de verano. Jugábamos al fútbol. Yo y Alex en equipo contra Javier y los chicos. El sol quemando espaldas desnudas. Risas ahogando ecos pasados. Una vez, Javier me apartó tras una jugada, gracias por no dejarme morir. No solo físicamente. Asentí. Pateando arena, gracias por soltarme. Mi vida floreció en grietas, la exposición de gemelos se convirtió en serie itinerante. Viajando a Barcelona y Valencia, donde críticos alababan la crudeza emocional de los lazos prohibidos. Alex y yo planeamos mudarnos juntos a un piso en el barrio de Loconacentou. Con vistas al mar, nuestro nido. Lo llamaba él. Pero sin prisa. Saboreando la libertad como un buen tempranillo. Javier nos ayudó a pintar las paredes de azul mediterráneo. Brocha en mano. Bromeando sobre colores de arcoíris. No era perfecto, había discusiones, él recayendo en machismos sutiles.
Yo en rencores repentinos. Pero las resolvíamos en terapia. Palabras como puentes sobre el abismo. El DEAM culminó en una noche de otoño. Bajo la luna llena que bañaba Tarragona en plata líquida. Javier. Mamá. Marta. Los niños. Alex y yo cenamos en la playa del Miracle, paella cocinada en fogata. El humo subiendo como oraciones al cielo estrellado. Javier levantó su copa. Voz ronca por el frío, por la sangre que nos une. Y los secretos que nos liberan. Brindamos. El tintineo de cristales como cadenas rotas. Después. Mientras los niños dormían en mantas. Javier y yo caminamos descalzos por la orilla. Olas lamiendo tobillos. Si pudiera volver atrás. Empezó. ¿Lo corté? No. Mira adelante. ¿Ves eso? Señalé el horizonte. Donde el mar se fundía con el cielo. Ahí está nuestra vida. No en el sótano. Nos detuvimos. El agua fría despertando sentidos. Él me abrazó. No como salvador. Sino como igual, te quiero. Hermano. Gay o no. Reí. Salado, siempre lo supe. Solo tardaste en decirlo. Regresamos a la fogata. Donde Alex me esperaba con una manta. Su beso cálido contra el viento. Mamá observaba. Sonriendo por primera vez sin reservas. Y en el silencio final. Cuando las brasas se apagaban como viejas culpas. Me pregunté, ¿es el perdón un final? ¿O solo el comienzo de una deuda eterna? Tarragona dormía. Indiferente. Pero en mi pecho. La respuesta latía clara, vive. Solo vive. La sangre corre. Pero no en cadena. Corre libre.